Hola amigos, hoy vamos a aprender cómo hacer una empanada. Estos son los ingredientes que necesitamos para hacer la empanada. Necesitamos atún. El atún mejor que sea natural, porque así no lleva aceite y luego la empanada no queda ahí todo picosa. Huevos, que los vamos a hervir para que sean huevos duros. Esta masa, que la hemos comprado en Carrefour, la podéis comprar donde queráis. Es masa de hojaldre. Simplemente masa de hojaldre, viene enrollada, la pones, hace falta dos. Una va a poner debajo y otra va a poner encima. Y tomate, se puede comprar tomate frito, pero este queda mejor, porque es tomate triturado, lo fríes un poco de la sartén y queda mucho más rico. Y por último una cerveza, que es para que nos va bebiendo mientras hacemos el plato. Cogemos los huevos y los ponemos aquí para hervirlos. ¿Cuántos huevos? 3 huevos. Y al arbitro para hacer huevos duros. ¡Hala, pa'lante! Ya están los huevos hervidos, ya están huevos duros. Los vamos a poner aquí para pelarlos. Y vamos a pelar con la magia de internet. 1, 2 y 3. ¡Pam! ¡Tarán! ¡Bien! He cogido el atún, he abierto las 4 latas de atún y las he puesto aquí y estoy desmenuzando un poco. Y ahora es muy fácil. Los huevos duros, los echamos y se machaca todo junto, así. Se machaca y se le da vueltas y ya está, no tiene más misterio. Eso es más fácil que el mecanismo estupendo. Tomate triturado, lo que vamos a hacer es un poquito en la sartén para que ponga sabor. Entonces en la sartén echamos un poquito de aceite y la encendemos y le damos fuego. Tomate triturado pero natural, sin freír. Tomate triturado Garballo. Es una marca buenísima. Siempre compramos tomate triturado Garballo. O este o este en oferta. Mira cómo salta, mira cómo salta. Y ahora, para que esté más rico, vamos a echar un poquito de sal. En realidad es para quitar la acidez. Bueno, vas a estar atenta, ¿vale? No podemos equivocarnos un poquito. Ay, no, venga, repite. Y un poquito de azúcar. Para quitarle la acidez. En realidad sabes quién te ha enseñado esto, ¿no? No, ¿quién ha sido? Yo siempre le echaba tomate frito normal, ¿no? Ya. Así. No sabe igual de rico. No sabe igual de rico. ¿Lo sabes? Ah, venga. Fríete, tomate, fríete. Vamos a ir montando la empanada. Cogemos la rejilla del horno y le ponemos encima una de las masas. Las masas estas normalmente vienen ya con el papel de horno. Así que este papel lo colocas aquí. Colocas la masa de la empanada encima que se desenrolla así a soltar. La coges, ahí eso. Colocas ahí la masa. Ahora coges la masa, se la echas dentro, coges la otra masa y se la echas por encima. Y ya está. Vamos a terminar el relleno. Ya tenemos aquí el atún con el huevo duro mezclado. Y ahora vamos a echar el tomate que ya está frito. Lo vamos echando así, lo echamos y lo vamos moviendo. Tiene que quedar una cosa que esté así, ni muy seca ni muy líquida. Más o menos como así. Echar un poquito más para que quede más rico. Y movemos. Y con esto ya está, ya tenemos el relleno de nuestra empanada.
a llenar la empanada. Cogemos el relleno y lo echamos aquí en la masa, ahí en el centro, al bollo todo ahí. Así. Que no se desperdicie nada. Lo que hacemos es dejarlo así en el centro. Lo un poquito para que no vaya a nada. Y ahora cogemos la otra masa y la ponemos por encima. Con la masa así por encima. Y la tapamos para que no pase. Y ahora lo que hay que hacer es cerrarla por los lados. Vamos cogiéndolo así. Lo van doblando, así. La pinchamos un poquito así. Hacer unos agujeritos, porque luego con el calor se hincha. Y así con los agujeritos pues no se hinchan ni se explotan. No se hincha ni toca el techo. Todo el ganado. Terminamos la cervecita. Tenemos que coger un huevo y batirlo aquí en un bol, porque esto es lo que luego le va a dar el color a la empanada. Esto no hace falta hacerlo, pero queda mucho más bonita luego cuando la presan. Yo me compré el pincel este de silicona, que lo venden por ahí en el IKEA, donde quieras, y voy a hacer una cucharita. Entonces bates un huevo y vas dando así la empanada. Con esto luego le queda un color mucho más bonito. Todo el mundo se piensa que la compra. El horno para meter la empanada. Hay que ponerlo a unos 180 grados y lo dejamos 5 minutos para que se caliente. Y luego ya metemos la empanada. Aquí 180 grados. Aquí. Le damos. Ayúdame, que yo no puedo dejar esto. Hazlo tú. No he puesto el horno en su vida. Es que este horno no hay Dios que lo ponga. Siempre se queja. No compre nunca un horno Balay. No hay Dios que entienda esto. Hay que ir a por las instrucciones cada vez que lo quieres usar. Bueno, pues para eso están las instrucciones, te Pues lo aprendes. No, coño, pero si es un horno, ¿qué función puede tener? Calentar y ya está. No lo has Un botón puesto aquí bien que será en calor, tu vida. ya está, toma Digo, por a ver si culo. por una vez en tu vida lo pones bien. Pues no. Hazlo tú, venga. Pues ya tenemos el horno calentito. Hala, la empanada para adentro. Hay que hacerlo rápido, que si no se escapa el calor. Hala. Y lo dejamos ahí pues un rato, hasta que eso empiece ahí a coger formilla. Y ya está, así no tiene un misterio. Y ahora otra cervecita. Y ahora otra cervecita. Y ya está. Mira la empanada que rica nos ha quedado. Vamos a sacarla. Mira la cosa más buena. ¿Qué te parece? Es un plato facilísimo de hacer y en relación resultados-esfuerzo, el mejor que hay. Que no se tarda nada en hacer, es súper barato y luego todo el mundo te pregunta, ¿ah, lo has hecho tú? ¿Y eso? ¿Qué pensabas que lo habías comprado? Yo en realidad creo que la has comprado. Creo que esta es la que has hecho y esa la acabas de comprar y la has metido así de No, extranjeros. perdona, esta es la que hemos hecho para mí, esa es la que hemos hecho para ti.